Үтүө киэһэнэн эфиргэ Таатта улууһун сонуннара. 1941 сыллаахха бу кырдалтан Охтоохтон охтума, саалаахтан санныма диэн бар дьоннорун алгыһын ылынан Таатта эдэркээн уолаттара Ийэ дойду көмүскэлигэр аттаммыттара. Күн бүгүн кинилэр сырдык ааттарыгар өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, үйэтитэбит диэн байыаннай-патриотическай айан улуус кииниттэн саҕаланна. Биһиги дойдубут дьоно хорсун санааларынан, уһулуччу күүстээх майгыларынан кинилэр маннык хорсун быһыыны оҥорбуттарын эйэлээх бүгүҥҥү 21-с үйэҕэ ыччата эмиэ ол суолунан Ийэ дойдуну, дьоннорун-сэргэлэрин тустарыгар олорордуу, үлэлиирдии, геройдуу быһыылаах-майгылаах буолалларыгар ананар. Айан кыттыылаахтара улуус иһинээҕи кэрэ-бэлиэ сирдэринэн бойобуой миэстэлэринэн сүгүрүйэн аастылар. Биир маннык сиринэн олох-дьаһах хомунаалынай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күүһүнэн тутуллубут Кыайыы скверэ буолар. Маннык сквердэр бу тэрилтэ, хаһаайыстыбаннай тэрилтэ бэйэтин тутуутунан аҕыйах буолуо дии саныыбын. Онон бу республика даҕаны, улуус даҕаны бары тэрилтэлэригэр үтүө холобур быһыытынан биһиги көрөбүт. Хас биирдии нэһилиэк хорсун уолаттарын бойобуой суолун үөрэтии, сэриигэ сураҕа суох сүппүт саллаатын көрдүүр ирдэбил үлэни ыытыы, кэнчээри ыччакка тиэрдии айан сүрүн соруга. Уолба сэрии туһунан ааҕар диэн улахан проегы үлэлэтэ сылдьабыт. Эп, онтукайбыт бастакы түһүмэҕэ түмүктэммитэ. Онтон кыратык да буоллар, хаатар биир кинигэни оҕо аахтын диэммит бу биһиги ити ааҕыы туһунан үлэни саҕалаабыппыт. Игимеҥҥэ элбэх тутуччулар геройскай подвигтар буолбуттара, ол иһин биһи ол тиэмэни таллыбыт, ол иһин ол туохха бараары гынныбыт. Дьохсоҕонтон Иирмэҥҥэ 14 киһи кыттыбыта. Ону ааттара биллибэттэр, ону биһи архивтар хасыһаммыт алта киһини буллубут. 1118 күннээх түүн салҕанан барбыт уоттаах сэрииттэн кыайыы көтөллөнөн кэлбит уонна сэрии толоонугар геройдуу охтубут хорсун буойуттарга үйэ-саас тухары махтанар, сүгүрүйэр ытык иэстээхпит. Ийэ сир иннигэр охтубут геройдар өлбөккүт, дьон-норуот туһугар өрүүтүн тыыннааххыт. Манан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүн, эфиргэ көрсүөххэ диэри.